Obutemu obu bubaire omu tauni kanso ya Rugaaga omu disiturikiti ya Isingiro kandi nikigambwa ngu abaana aba, Edwin Ssemanda, emyaka 16, na Yosif Sekurima, emyaka 14, n'ondiijo mugyenzi waabo otamanyirwe maziina, babaire nibaraara omuri kamwe aha buju obwombekirwe enyima y'akatare k'ebitookye ahabw'okugira ngu babaire nibakora omurimo gumwe ogw'okupakira ebitookye. Abatuura b'omu kyanga eki nibagira ngu abokiibwe omuntu obandize kuta egufuru aha maju aga ekiremeise abantu okubahwera batyo bakasya bakaba omuyonga. Obuju aha naaba natuura obutsigazi bushatu obwafiire omu nju tiharikutuuraho omukazi kwonka obuju bwona burugire ahari ogwo omukazi obu babaire nibakwana. Tubire turi aho habaho oburemeezi obukwata omwanya aha enduuru yashekyerera twahika aha mwanya omuriro tubire tutakiine ekyokukikorera omuriro gwateka tuteireho twateraho kwonka baingi bakoraki twashanga bashatu bafiire. Hariho omushaija owaamuhiire hati omukazi ku yaaherize kwija enju yaazirokinga zoona yaateekaho amagufuri nikwo kutwekamu peteroli. Okurugiirira aha batuura, omwe aha babaire nibatuura omu maju aga omanyirwe nka Kirabo Caroline niwe atwire naahaya kwija kwotsya omwe aha batuura aba ababaire nibaraara omu maju aga kandi ahu twakorera amakuru aga, Pooriisi yaatumanyisa ku omukazi ogu na mutaahi we owaamanywa nka Kyarukunda boona baakwatwa. Barwana omushaija na n'ondiijo mukazi nibarwana. Omukazi nawe abaire naatuura omu maju aga? Ou yaareetsire omuto abaire naatuura omu maju aga yaaguma naija ninza kukwotsya ninza kukwotsya na nyimwe basiibire omu misango ku yaamara baataaha omu nju baamwihamu empare ya iba kwonka timpabaire ninza kandi akikozire eki agambire. Turikumanya tutaire obukufuru twena batusibiriine twendesa kwihamu abaana twena batusibirana twatemba ahaiguru twihamu amabaati twaraba ahaitwe turi abatsigazi bashatu omu nju boona ni baganda bangye twaraba ahaiguru omu ibaati omuriro gwatusigire twateera enduuru twakwatanisa na kingi ahabw'okugira ni murwana waitu twareeba aha akaju twahendaho akaju nk'omukaana omuriro gwayanga gwatusanga omu nju. Abeebembezi baajumirira ekikorwa eki kandi yo pooriisi yaashaba abanyabuzaare b'abaana aba okwija kubaihaho eshagama ngu buri omwe abaase kutwara omuntu we reero okucondooza kugyenda omu maisho. Okulaba oba tunafuna samples for okukola endangamuntu endangabutonde okumanya nti ono mwana wa gundi ono mwana wa gundi kuba saawa eno tewali asobola kumanya nti ono ye gundi ono si ye mwana wange. Gashakwa Ruth Nuwamanya.